Propriedade Indústria, hanesan rekizitu ida iha ámbitu adezaun Timor-Leste ba Organizasaun Mundiál Komérsiu no ASEAN. Kuarta-feira ne'e, Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu halo ona aprovasaun ba relatóriu paresér kona-ba Lei Propriedade Indústria nian. Antes ne'e, Komisaun D marka ona audiénsia ho Ministériu Komérsiu no Indústria, nu'udar proponente ba lei ne'e, no sosiedade sivíl, inklui setór privadu sira, kona-ba asuntu ne'e, no durante audiénsia entidade sira iha hanoin hanesan, no konsidera lei ne'e importante tebes hodi garante prosesu industriál iha rai-laran, tanba indústria la'ós de'it sasán, maibé indústria intelektuál sira. Aleinde ne'e, lei ne'e mós iha relasaun maka'as ho Timor-Leste nia adezaun ba organizasaun hotu, hanesan Organizasaun Mundiál Komérsiu, ASEAN no seluk tan. Nune'e tempu ona atu Timor-Leste iha ninia Lei Propriedade Indústria, hodi asegura sidadaun ida-idak nia propriedade. Ami reuniaun komisaun domingu nian ne'e, ami hala'o iha ajenda ida mak ami halo relatóriu paresér liga ba Lei Propriedade Industriál. Iha semana kotuk ita-boot sira akompaña, ami halo audiénsia ho entidade sira hotu, iha Uniaun Komérsiu, Ministériu Komérsiu Indústria, tanba sira mak sai na'in proponente ba lei ne'e. Iha instituisaun ida mak ami bolu, sosiedade sivíl, setór privadu sira, CCPL, Asosiasaun Kafé, Asosiasaun SCPL, i Asosiasaun Emprezáriu Xina Timor, ami husu sira-nia hanoin, rona sira-nia hanoin liga ba lei ne'e. Husi ami-nia audiénsia ne'e, hakarak hato'o katak kuaze husi entidade sira ne'ebé mak ami bolu mai hotu, sira iha hanoin katak lei ne'e importante tebes atu hodi asegura prosesu industriál. Tanba indústria ne'e la'ós de'it indústria sasán, manufatura, maibé indústria intelektuál sira. Ida-ne'e maka setór, parte hotu, entidade sira hotu hanoin katak lei ne'e importante. Klaru ke lei ne'e mós nia iha relasaun, ou nia iha ligasaun ho ita-nia adezaun sira hotu. Ezemplu, adezaun ita-nian ba OMC, i mós ba adezaun ba ASEAN. Maibé la'ós mak atuál de'it, la'ós tanba adezaun de'it, maibé tempu duni ona para Timor tenke iha duni lei ida-ne'e, atu hodi asegura ema nia propriedade. Husi ema nia ida-idak nia dalan ruma, ema nia sasán ruma, ema nia indústria ruma, labele hamosu, falsifika ou imitasi husi produtu sira. Ida-ne'e maka lei ne'e presiza duni. Ne'e husi setór sira, setór privadu sira, husi agradese tebes ba governu, tanba bele hato'o ona proposta lei ida-ne'e mai para atu estuda. Atu asegura produtu sira. Tantu audiénsia entidade relevante sira hotu, bainhira sei halo diskusaun plenária? Ami hanoin katak ohin kedas aban ami manda ona ba sekretariadu, ba prezidente, atu haree dehan oinsá, se bele prezidente bele ajenda ba segunda ou tersa, ami tuir de'it. Se mak ajenda ba segunda, jeneralidade, para atu haree, jeneralidade, ami tau ona ba fulan ida-ne'e. Entretantu, Kódigu Propriedade Industriál iha artigu 282, ne'ebé inspira husi direitu komparativu no kompromisu internasionál sira ne'ebé Timor-Leste asume ona, no hanoin mós kona-ba kestaun hotu ne'ebé relasiona ho propriedade industriál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.